Sekretária Jerál Federasaun Kriket Timor-Leste, Mariana Dias Ximenes, hato'o asuntu ne'e iha abertura eventu Krio Cup ba Eskola Bázika Filiál primeiru i segundu siklu Vila Verde, sábadu fin de semana ne'e. Tuir ezekutiva federasaun ne'e, kona-ba eventu importante rua ne'ebé posibilidade Federasaun Kriket Timor-Leste atu partisipa iha tinan ne'e iha eventu rua, maibé husi parte federasaun sei halo selesaun liuliu ba membru sira ne'ebé mak antes ne'e partisipa ona iha eventu Kampeonatu Nasionál Women Cricket League. Sin, sin, iha, se sira ba, feto sira sei tuir series iha Indonézia, mas fatin mak seidauk determina Indonézia ou Malaysia, maibé seidauk determina. Espera katak iha Novembru nia laran sira partisipa ona iha U19 ba ita-nia alin feto sira. Iha Indonézia ou se lae iha Malaysia. Prepara ba iha Malaysia nian ne'e, sira ida ne'ebé ke foin lalais tuir kampeonatu Women Cricket League. Ida-ne'e ami sei hili sira, depois sira ba. Depois mai fila fali, ami sei prepara ba iha eventu SEA Games, liuliu iha SEA Games. Entaun agora daudaun fatin ami prepara ona sentru treinamentu iha Aipelu Likisá, karik ita-boot sira bele bá haree, fatin ne'e ami prepara ona, atu nune'e konsentra iha fatin ida, nune'e sira bele hetan prestasaun di'ak. Rezume sira ne'e ba fatin ida Aipelu ne'e ba SEA Games nian ka? Sin, sin, ami prepara ba sira halo treinu, sentru treinamentu ba iha SEA Games nian. Mais ou menus SEA Games, husi federasaun prepara atleta hira? Sira ami sei hili uluk lai 20 pessoas, depois tun mai iha 15 pessoas. Daudaun ne'e sira halo ona treinamentu to'o iha ne'ebé? Sira foin lalais league ne'e hotu, entaun ami foin hili sira, semana oin sira sei tuir treinamentu. Antes ne'e, Federasaun Kriket Timor-Leste rasik konsege lori ona atleta selesionadu balu ba partisipa iha eventu importante balu iha rai-li'ur. David Gonçalves, GMN.